Let's practice English conversation. Capítulo 1. Mi estación favorita. Chapter 1. My favorite season. Mi estación favorita es la primavera. My favorite season is spring. En primavera, el tiempo es cálido pero no caluroso. In spring, the weather is warm but not hot. Los árboles y las flores empiezan a florecer. Trees and flowers start to bling. Me gusta ver los cerezos en flor en el parque. I like seeing cherry blossoms in the park. El parque está muy bonito en primavera. The park looks very beautiful in spring. A menudo salgo a pasear por allí. I often go for walks there. En primavera, también me gusta hacer picnics con mi familia. In spring, I also like to have picnics with my family. Llevamos bocadillos y fruta. We bring sandwiches and fruit. Los pájaros cantan y nos relajamos bajo el sol. Birds sing, and we relax under the sun. A veces, volamos una cometa. Sometimes, we fly a kite. La primavera es una buena época para practicar deportes al aire libre. Spring is a good time for outdoor sports. Yo juego al fútbol con mis amigos. I play soccer with my friends. Jugamos en un campo cerca de mi casa. We play in a field near my house. La primavera me hace sentir feliz y con energía. Spring makes me feel happy and energetic. Es una estación maravillosa. It is a wonderful season. Capítulo 2. Un día en el trabajo. Chapter 2. The day at work. Trabajo en una oficina de la ciudad. I work in an office in the city. Mi oficina está en el 10º piso. My office is on the 10th floor. Tengo un escritorio cerca de la ventana. I have a desk near the window. Puedo ver la ciudad desde mi escritorio. I can see the city from my desk. Mis compañeros son amables y serviciales. My colleagues are friendly and helpful. Trabajamos en diferentes proyectos. We work on different projects. A veces tenemos reuniones. Sometimes we have meetings. Discutimos ideas y planes. We discuss ideas and plans. Hago una pausa para comer al mediodía. I take a break for lunch at noon. Después del trabajo, me siento cansada pero feliz. After work, I feel tired but happy. Disfruto de mi trabajo y de mis compañeros. I enjoy my job and my coworkers. Capítulo 3. La casa de mis abuelos. Chapter 3. My grandparents' house. Mis abuelos viven en un pueblo pequeño. My grandparents live in a small town. Su casa es antigua pero muy acogedora. Their house is old but very cozy. Tiene un gran jardín con muchas flores. It has a big garden with many flowers. A mi abuelo le gusta la jardinería. My grandfather likes gardening. Mi abuela cocina deliciosas comidas. My grandmother cooks delicious meals. Su casa siempre huele a pan recién hecho. Their house always smells like fresh bread. Les visito durante las vacaciones. I visit them during holidays. Damos paseos por el campo. We go for walks in the countryside. Me cuentan historias del pasado. They tell me stories about the past. Por la noche, vemos juntos películas antiguas. At night, we watch old movies together. En su casa hay muchos álbumes de fotos. Their house has many photo albums. Miramos fotos y me cuentan historias. We look at pictures and they tell me stories.
Me encantan mis abuelos y su casa. I love my grandparents and their house. Capítulo 4. El país de las maravillas de invierno. Chapter 4, Winter Wonderland. El invierno es una estación mágica. Winter is a magical season. El suelo está cubierto de nieve. The ground is covered with snow. Llevo un abrigo, una bufanda y guantes. I wear a warm coat, a scarf, and gloves. Mis amigos y yo tenemos peleas de bolas de nieve. My friends and I have snowball fights. Construimos muñecos de nieve en el parque. We build snowmen in the park. Los árboles están preciosos cubiertos de nieve. The trees look beautiful covered in snow. Bebemos chocolate caliente para mantenernos calientes. We drink hot chocolate to stay warm. A veces, vamos a patinar sobre hielo. Sometimes, we go ice skating. El aire frío hace que mis mejillas se pongan rojas. The cold air makes my cheeks red. Las noches de invierno son largas y tranquilas. Winter nights are long and quiet. Me gusta leer libros junto a la chimenea. I like reading books by the fireplace. El invierno tiene un encanto especial. Winter has a special charm. Capítulo 5. Un viaje al zoo. Chapter 5, A Trip to the Zoo. El fin de semana pasado fui al zoo. Last weekend, I went to the zoo. El zoo es grande y tiene muchos animales. The zoo is large with many animals. Vi leones, elefantes y monos. I saw lions, elephants, and monkeys. Los monos eran divertidos y juguetones. The monkeys were funny and playful. Vi nadar a los pingüinos. I watched the penguins swim. Parecía que llevaban trajes. They looked like they were wearing suits. Había un loro grande y colorido. There was a big, colorful parrot. Podía decir algunas palabras. It could say a few words. Aprendí sobre los diferentes animales. I learned about different animals. Los cuidadores del zoo los alimentan y cuidan. The zookeepers feed and take care of them. Almorzamos cerca de las jirafas. We ate lunch near the giraffes. Visitar el zoo fue una experiencia emocionante. Visiting the zoo was an exciting experience. Capítulo 6. Aprendiendo a hornear. Chapter 6, Learning to Bake. Mi madre me está enseñando a hornear. My mom is teaching me to bake. Empezamos con galletas y pasteles. We started with cookies and cakes. Hornear es divertido pero requiere paciencia. Baking is fun but requires patience. Medimos todos los ingredientes con cuidado. We measure all the ingredients carefully. La cocina huele de maravilla cuando horneamos. The kitchen smells wonderful when we bake. Me gusta decorar los pasteles con glaseado. I like decorating the cakes with frosting. Mis favoritas son las galletas con pepitas de chocolate. My favorite is chocolate chip cookies. También horneamos algunas para mis amigos. We bake some for my friends too. Siempre dicen que las galletas están deliciosas. They always say the cookies are delicious. Hornear con mi madre es un momento especial. Baking with my mom is a special time. Aprendo mucho de ella. I am learning a lot from her. Capítulo 7. Un día lluvioso. Chapter 7, A Rainy Day. Ayer fue un día lluvioso. Yesterday was a rainy day. El cielo estaba gris y hacía frío.
The sky was gray, and it was cold. Me quedé dentro mirando la lluvia. I stayed inside and watched the rain. El sonido de la lluvia es relajante. The sound of rain is relaxing. Leí mi libro favorito. I read my favorite book. Mi gato durmió a mi lado. My cat slept next to me. Los días de lluvia son perfectos para tomar una sopa caliente. Rainy days are perfect for hot soup. Mi padre preparó una sabrosa sopa de verduras. My dad made a tasty vegetable soup. Jugamos a juegos de mesa por la noche. We played board games in the evening. Me gusta la sensación de paz de los días lluviosos. I like the peaceful feeling of rainy days. Son tranquilos y sosegados. They are quiet and calm. Capítulo 8. Ir al cine. Chapter 8. Going to the movies. Anoche fui al cine. Last night, I went to the movies. Fui con mis amigos. I went with my friends. Vimos una nueva película de aventuras. We saw a new adventure movie. El cine era grande y estaba lleno. The movie theater was big and crowded. Compramos palomitas y bebidas. We bought popcorn and drinks. La película fue emocionante y divertida. The movie was exciting and fun. Había muchos efectos especiales. There were many special effects. Después de la película, hablamos de nuestras partes favoritas. After the movie, we talked about our favorite parts. Todos disfrutamos mucho de la película. We all enjoyed the movie a lot. Ir al cine es una forma estupenda de relajarse. Going to the movies is a great way to relax. Capítulo 9. Mi rutina diaria. Chapter 9. My daily routine. Todas las mañanas me levanto a las 6:30 de la mañana. Every morning, I wake up at 6:30 a.m. Lo primero que hago es estirarme y beber agua. The first thing I do is stretch and drink water. Después, salgo a correr por el parque. Then, I go for a jog in the park. Hacer footing me ayuda a despertarme y a sentirme con energía. Jogging helps me wake up and feel energized. Después de trotar, me doy una ducha y me visto. After jogging, I take a shower and get dressed. Para desayunar, como avena y fruta. For breakfast, I eat oatmeal and fruit. También bebo una taza de té verde. I also drink a cup of green tea. Salgo para el trabajo a las 8 de la mañana. I leave for work at 8 a.m. En el trabajo, reviso mis correos electrónicos y empiezo mis tareas. At work, I check my emails and start my tasks. Al mediodía almuerzo con mis compañeros. I have lunch with my colleagues at noon. Solemos comer en la cafetería de la oficina. We usually eat in the office cafeteria. Por la tarde, tengo reuniones o continúo con mi trabajo. In the afternoon, I have meetings or continue my work. Termino de trabajar a las 17:30 y me voy a casa. I finish work at 5:30 p.m. and head home. Por la noche, preparo la cena y me relajo. In the evening, I cook dinner and relax. A veces, leo un libro o veo una película. Sometimes, I read a book or watch a movie. Me voy a la cama sobre las 10 de la noche. I go to bed around 10 p.m. Esta rutina me mantiene organizado y productivo. This routine keeps me organized and productive. Capítulo 10. Jugar al fútbol. Chapter 10. Playing soccer. Juego al fútbol todos los sábados.
I play soccer every Saturday. Formo parte de un equipo local. I am part of a local team. Practicamos en un campo cerca de mi casa. We practice in a field near my house. El fútbol es un deporte divertido y activo. Soccer is a fun and active sport. Corremos mucho durante el partido. We run a lot during the game. El trabajo en equipo es importante en el fútbol. Teamwork is important in soccer. Nuestro entrenador nos enseña nuevas técnicas. Our coach teaches us new techniques. Jugamos partidos contra otros equipos. We have matches against other teams. Ganar es emocionante, pero jugar bien es más importante. Winning is exciting, but playing well is more important. El fútbol es mi deporte favorito. Soccer is my favorite sport. Capítulo 11. Mi libro favorito. Chapter 11, my favorite book. Tengo un libro favorito. I have a favorite book. Es una historia sobre la aventura y la amistad. It's a story about adventure and friendship. El protagonista es valiente y amable. The main character is brave and kind. Viaja a diferentes lugares. He travels to different places. Conoce a nuevos amigos en su viaje. He meets new friends on his journey. Juntos se enfrentan a muchos retos. They face many challenges together. El libro tiene partes emocionantes y divertidas. The book has exciting and funny parts. Me gusta leerlo antes de acostarme. I like to read it before bed. Me hace imaginar lugares maravillosos. It makes me imagine wonderful places. Cada vez que lo leo, descubro algo nuevo. Every time I read it, I discover something new. Este libro me inspira a ser valiente. This book inspires me to be brave. Capítulo 12. Un día en la ciudad. Chapter 12, A Day in the City. La semana pasada visité la ciudad. Last week, I visited the city. La ciudad es bulliciosa y está llena de gente. The city is busy and full of people. Hay edificios altos y calles muy transitadas. There are tall buildings and busy streets. Vi muchas tiendas y restaurantes. I saw many shops and restaurants. Visité un museo famoso. I visited a famous museum. El museo tenía arte e historia interesantes. The museum had interesting art and history. Almorcé en un café. I ate lunch at a cafe. La comida estaba deliciosa. The food was delicious. En el parque había músicos tocando. In the park, musicians were playing. La ciudad tiene muchas cosas que ver y hacer. The city has many things to see and do. Disfruté de mi día en la ciudad. I enjoyed my day in the city. Capítulo 13. Aprender un nuevo idioma. Chapter 13, Learning a New Language. Estoy aprendiendo un nuevo idioma. I am learning a new language. Es desafiante pero emocionante. It is challenging but exciting. Practico hablar y escribir todos los días. I practice speaking and writing every day. Escucho música en el nuevo idioma. I listen to music in the new language. Ver películas también me ayuda. Watching movies helps me too. A veces cometo errores, Sometimes I make mistakes. pero voy mejorando. But I am getting better. Me reúno con amigos que hablan esta lengua. I meet friends who speak this language.
Hablamos y me ayudan a aprender. We talk and they help me learn. Aprender una nueva lengua me abre nuevas puertas. Learning a new language opens new doors. Me alegra aprender y mejorar. I am happy to learn and improve. Capítulo 14. Mi primera acampada. Chapter 14, My First Camping Trip. Me fui de acampada por primera vez. I went camping for the first time. Montamos una tienda en el bosque. We set up a tent in the woods. El bosque era tranquilo y hermoso. The woods were quiet and beautiful. Hicimos un fuego y cocinamos la cena. We made a fire and cooked dinner. Por la noche, contamos historias. At night, we told stories. Vi muchas estrellas en el cielo. I saw so many stars in the sky. Dormir en una tienda era una experiencia nueva. Sleeping in a tent was a new experience. Por la mañana, vimos ciervos. In the morning, we saw deer. Acampar es divertido y aventurero. Camping is fun and adventurous. Quiero volver a ir de acampada. I want to go camping again. Capítulo 15. El trabajo de mis sueños. Chapter 15, My Dream Job. Cuando sea mayor, quiero ser médico. When I grow up, I want to be a doctor. Los médicos ayudan a la gente y salvan vidas. Doctors help people and save lives. Quiero hacer que la gente esté sana y sea feliz. I want to make people healthy and happy. Sé que tengo que estudiar mucho. I know I need to study a lot. La ciencia y la biología me interesan. Science and biology are interesting to me. Leo libros sobre médicos famosos. I read books about famous doctors. Me inspiran para trabajar duro. They inspire me to work hard. Ser médico es una gran responsabilidad. Being a doctor is a big responsibility. Pero estoy dispuesta a aprender y a ayudar a la gente. But I am ready to learn and help people. Ese es el trabajo de mis sueños. That's my dream job. Capítulo 16. Un día de lluvia en mi ciudad. Chapter 16, A Rainy Day in My City. Llueve mucho en mi ciudad. It rains a lot in my city. Las calles tienen un aspecto diferente cuando llueve. The streets look different when it rains. La gente lleva paraguas e impermeables. People carry umbrellas and wear raincoats. El sonido de la lluvia es tranquilizador. The sound of rain is calming. La lluvia hace que la ciudad se sienta tranquila. Rain makes the city feel peaceful. Después de la lluvia, todo parece fresco. After the rain, everything looks fresh. A veces, vemos arco iris. Sometimes, we see rainbows. Los días de lluvia son buenos para leer y relajarse. Rainy days are good for reading and relaxing. Me gusta ver llover desde mi ventana. I like to watch the rain from my window. Mi ciudad es preciosa, incluso con lluvia. My city is beautiful, even in the rain. Capítulo 17. De visita en una granja. Chapter 17, Visiting a Farm. Visité una granja con mi familia. I visited a farm with my family. En la granja había vacas, gallinas y ovejas. The farm had cows, chickens, and sheep. Dimos de comer a los animales y los acariciamos. We fed the animals and petted them. El granjero nos enseñó los alrededores. The farmer showed us around. Aprendimos cómo se cultivan los alimentos.
We learned how fruit is grown. Recogimos verduras frescas. We picked fresh vegetables. El aire era fresco y limpio. The air was fresh and clean. Me gustó ver los campos abiertos. I liked seeing the open fields. Visitar una granja fue una gran experiencia. Visiting a farm was a great experience. Me hizo apreciar más la naturaleza. It made me appreciate nature more. Capítulo 18. Mi proyecto de ciencias. Chapter 18, My Science Project. Estoy trabajando en un proyecto de ciencias. I am working on a science project. Trata de las plantas y de cómo crecen. It's about plants and how they grow. He plantado semillas en una maceta. I planted seeds in a pot. Todos los días las riego y las observo. Every day, I water them and watch. Estoy aprendiendo sobre la fotosíntesis. I am learning about photosynthesis. Mi proyecto es divertido y educativo. My project is fun and educational. Hago fotos para mostrar el crecimiento. I take pictures to show the growth. Lo presentaré a mi clase. I will present it to my class. Hacer proyectos me ayuda a comprender mejor. Doing projects helps me understand better. La ciencia es interesante y está llena de sorpresas. Science is interesting and full of surprises. Capítulo 19. Una barbacoa familiar. Chapter 19, A Family Barbecue. El fin de semana pasado hicimos una barbacoa familiar. Last weekend, we had a family barbecue. Asamos hamburguesas y perritos calientes. We grilled burgers and hot dogs. Vinieron mi familia y mis parientes. My family and relatives came over. Comimos, hablamos y nos reímos juntos. We ate, talked, and laughed together. Mi tío tocaba la guitarra. My uncle played the guitar. Cantamos canciones y disfrutamos de la música. We sang songs and enjoyed the music. Era un día soleado y cálido. It was a sunny and warm day. Las barbacoas son reuniones familiares muy divertidas. Barbecues are fun family gatherings. Me encanta pasar tiempo con mi familia. I love spending time with my family. Fue un día perfecto. It was a perfect day. Capítulo 20. Ir a la biblioteca. Chapter 20, Going to the Library. Voy a la biblioteca todos los sábados. I go to the library every Saturday. La biblioteca es tranquila y está llena de libros. The library is quiet and full of books. Me gusta leer sobre historia y ciencia. I like to read about history and science. En la biblioteca también hay cómics y novelas. The library also has comics and novels. A veces, estudio allí para el colegio. Sometimes, I study there for school. Los bibliotecarios son serviciales y amables. Librarians are helpful and kind. Me recomiendan buenos libros para leer. They recommend good books to read. La biblioteca es un lugar tranquilo. The library is a peaceful place. Aprendo cosas nuevas cada vez que la visito. I learn new things every time I visit. Es uno de mis lugares favoritos. It's one of my favorite places. Capítulo 21. Un día en la playa. Chapter 21, A Day at the Beach. Me encanta ir a la playa en verano. I love going to the beach in summer. El sol brilla y el cielo es azul. The sun is bright and the sky is blue.
Voy con mi familia. I go there with my family. Llevamos una gran sombrilla y una cesta de picnic. We bring a big umbrella and a picnic basket. Me gusta construir castillos de arena. I like building sand castles. A mi hermana le encanta recoger conchas. My sister loves collecting shells. El mar es fresco y refrescante. The sea is cool and refreshing. Nadamos y jugamos en las olas. We swim and play in the waves. A veces, vemos delfines. Sometimes, we see dolphins. Por la tarde, comemos bocadillos y fruta. In the afternoon, we eat sandwiches and fruit. La puesta de sol en la playa es preciosa. The sunset at the beach is beautiful. Nos quedamos hasta que oscurece. We stay until it gets dark. La playa es mi lugar favorito en verano. The beach is my favorite place in summer. Capítulo 22. Mi mejor amigo. Chapter 22, My Best Friend. Mi mejor amigo se llama Alex. My best friend's name is Alex. Nos conocimos en la guardería. We met in kindergarten. Alex tiene el pelo corto y rizado y una gran sonrisa. Alex has short, curly hair and a big smile. Vamos al mismo colegio. We go to the same school. Nos gusta montar en bicicleta en el parque. We like to ride bikes in the park. Alex es divertido y siempre me hace reír. Alex is funny and always makes me laugh. Estudiamos juntos para los exámenes. We study together for tests. A veces, jugamos a videojuegos. Sometimes, we play video games. A Alex se le da bien el fútbol. Alex is good at soccer. Yo prefiero el baloncesto, pero jugamos a las dos cosas. I prefer basketball, but we play both. Compartimos nuestros bocadillos en el almuerzo. We share our snacks at lunch. Alex es un amigo muy amable y leal. Alex is a very kind and loyal friend. Tengo suerte de tener un amigo como Alex. I am lucky to have a friend like Alex. Capítulo 23. El jardín de mi vecino. Chapter 23, My Neighbor's Garden. A mi vecino le encanta la jardinería. My neighbor loves gardening. Tiene un jardín precioso. He has a beautiful garden. Hay flores, verduras y hierbas. There are flowers, vegetables, and herbs. Pasa horas cuidándolo. She spends hours taking care of it. Me enseñó a plantar tomates. He taught me how to plant tomatoes. A veces, nos regala verduras frescas. Sometimes, he gives us fresh vegetables. Su jardín es como un pequeño paraíso. His garden is like a small paradise. Disfruto hablando con él sobre plantas. I enjoy talking to him about plants. La jardinería le aporta alegría y paz. Gardening brings him joy and peace. Admiro su dedicación y su amor por la naturaleza. I admire his dedication and love for nature. Capítulo 24. Planes de jubilación. Chapter 24, Retirement Plans. Mi tío se jubiló hace poco. My uncle recently retired. Fue profesor durante 35 años. She was a teacher for 35 years. Ahora tiene más tiempo libre. Now, she has more free time. Le gusta viajar y conocer nuevos lugares. She likes to travel and see new places. También le gusta pescar y pintar. She also enjoys fishing and painting.
La jubilación le deja tiempo para sus aficiones. Retirement gives him time for hobbies. Nos visita más a menudo. She visits us more often. Nos cuenta historias de sus viajes. She tells us stories of his travels. La jubilación es un nuevo capítulo en su vida. Retirement is a new chapter in his life. Está explorando nuevos intereses y actividades. He is exploring new interests and activities. Capítulo 25. Mantenerse sano. Chapter 25, Staying Healthy. Mantenerme sano es importante para mí. Staying healthy is important to me. Intento comer alimentos sanos. I try to eat healthy foods. Las frutas, las verduras y los cereales son buenos. Fruits, vegetables, and grains are good. Hago ejercicio 3 veces por semana. I exercise 3 times a week. Me gusta hacer footing en el parque. I like jogging in the park. A veces, voy a nadar. Sometimes, I go swimming. Dormir lo suficiente también es importante. Getting enough sleep is also important. Me siento mejor cuando estoy sano. I feel better when I am healthy. También bebo mucha agua. I also drink a lot of water. Mantenerme sano me hace feliz y activo. Staying healthy makes me happy and active. Capítulo 26. La escuela de mis hijos. Chapter 26, My Children's School. Mis hijos van a una escuela local. My children go to a local school. Allí aprenden y juegan. They learn and play there. La escuela tiene un gran patio de recreo. The school has a big playground. Tienen muchos amigos en la escuela. They have many friends at school. Estudian matemáticas, ciencias y arte. They study math, science, and art. Sus profesores son amables y pacientes. Their teachers are kind and patient. Me reúno con otros padres en los actos escolares. I meet other parents at school events. Hablamos de los progresos de nuestros hijos. We talk about our children's progress. La escuela es una parte importante de nuestra comunidad. The school is a big part of our community. Me alegro de que a mis hijos les guste su escuela. I am happy my children like their school. Capítulo 27. Un día ajetreado en el restaurante. Chapter 27, A Busy Day at the Restaurant. Trabajo en un restaurante. I work at a restaurant. Es un lugar muy concurrido y animado. It's a busy and lively place. Soy chef y cocino muchos platos. I am a chef, and I cook many dishes. La cocina es calurosa y ruidosa. The kitchen is hot and noisy. Preparamos comida para muchos clientes. We prepare food for many customers. Les gusta nuestra pasta y nuestra pizza. They like our pasta and pizza. Cuando los clientes están contentos, yo también lo estoy. When customers are happy, I am happy. Después del trabajo, estoy muy cansada. After work, I am very tired. Pero me encanta cocinar y mi trabajo. But I love cooking and my job. Capítulo 28. Conocer gente nueva. Chapter 28, Meeting New People. Me gusta conocer gente nueva. I like meeting new people. Cada persona tiene una historia única. Every person has a unique story. Conozco gente nueva en el trabajo y en eventos. I meet new people at work and events. Hablar con ellos es interesante.
Talking to them is interesting. Aprendo sobre diferentes culturas e ideas. I learn about different cultures and ideas. A veces, nos hacemos amigos. Sometimes, we become friends. Conocer gente nueva puede ser emocionante. Meeting new people can be exciting. Amplía mi visión del mundo. It broadens my view of the world. Disfruto haciendo nuevas conexiones. I enjoy making new connections. Capítulo 29. Una visita al médico. Chapter 29, A Visit to the Doctor. Ayer visité al médico. Yesterday, I visited the doctor. Me hice un chequeo médico regular. I had a regular health checkup. El médico fue amable y profesional. The doctor was kind and professional. Me revisó el corazón y la tensión arterial. He checked my heart and blood pressure. Me dijo que estoy sana. He said that I am healthy. Me aconsejó que comiera más verduras. He advised me to eat more vegetables. Los chequeos regulares son importantes. Regular checkups are important. Me ayudan a mantenerme sano. They help keep me healthy. Estoy agradecida por la buena atención sanitaria. I am grateful for good health care. Capítulo 30. El nuevo trabajo de mi hermana. Chapter 30, My Sister's New Job. Mi hermana ha conseguido un nuevo trabajo. My sister got a new job. Ahora es diseñadora gráfica. She is now a graphic designer. Crea diseños para páginas web y anuncios. She creates designs for websites and ads. Es muy creativa y tiene mucho talento. She is very creative and talented. Su trabajo es desafiante pero gratificante. Her job is challenging but rewarding. Trabaja con un equipo de diseñadores. She works with a team of designers. Comparten ideas y se inspiran mutuamente. They share ideas and inspire each other. Está contenta con su nuevo trabajo. She is happy with her new job. Estoy orgullosa de sus logros. I am proud of her achievements. Capítulo 31. Un fin de semana con los nietos. Chapter 31, A Weekend with Grandchildren. El fin de semana pasado me visitaron mis nietos. Last weekend, my grandchildren visited. Son enérgicos y están llenos de risas. They are energetic and full of laughter. Jugamos y leímos libros. We played games and read books. Horneé galletas para ellos. I baked cookies for them. Fuimos al parque a jugar. We went to the park to play. Les encanta columpiarse y deslizarse. They love swinging and sliding. Verlos felices me llena de alegría. Seeing them happy makes me joyful. Me hablan de la escuela y de sus amigos. They tell me about school and friends. Pasar tiempo con ellos es precioso. Spending time with them is precious. Capítulo 32. Nuestras vacaciones familiares. Chapter 32, Our Family Vacation. Todos los años, mi familia se va de vacaciones. Every year, my family goes on a vacation. Cada vez elegimos un lugar diferente. We choose a different place each time. Este año, fuimos a las montañas. This year, we went to the mountains. Las montañas eran preciosas y tranquilas. The mountains were beautiful and peaceful. Nos alojamos en una pequeña cabaña. We stayed in a small cabin. Durante el día, hicimos senderismo y exploramos.
During the day, we hiked and explored. Vimos cascadas y animales salvajes. We saw waterfalls and wild animals. Por las noches, cocinamos juntos. In the evenings, we cooked together. Nos sentábamos junto al fuego y charlábamos. We sat by the fire and talked. Las estrellas eran brillantes y claras por la noche. The stars were bright and clear at night. Fue un descanso de nuestras ajetreadas vidas. It was a break from our busy lives. Jugamos y nos reímos mucho. We played games and laughed a lot. Estas vacaciones nos unieron más. This vacation brought us closer together. Fue un tiempo para relajarnos y disfrutar de la naturaleza. It was a time to relax and enjoy nature. Siempre recordaré nuestro viaje familiar. I will always remember our family trip. Capítulo 33. Mi nueva afición, la fotografía. Chapter 33, My New Hobby, Photography. Hace poco empecé una nueva afición, la fotografía. I recently started a new hobby, photography. Me compré una cámara y empecé a hacer fotos. I bought a camera and started taking pictures. Hago fotos de todo, gente, naturaleza y ciudades. I take photos of everything, people, nature, and cities. La fotografía me hace ver el mundo de otra manera. Photography makes me see the world differently. Busco la belleza en las cosas ordinarias. I look for beauty in ordinary things. Disfruto capturando momentos especiales. I enjoy capturing special moments. A veces, me levanto temprano para hacer fotos del amanecer. Sometimes, I wake up early for sunrise photos. La luz por la mañana es suave y hermosa. The light in the morning is soft and beautiful. También me gusta hacer fotos por la noche. I also like taking pictures at night. Las luces de la ciudad crean una escena mágica. The city lights create a magical scene. Estoy aprendiendo diferentes técnicas. I am learning about different techniques. La fotografía es creativa y satisfactoria. Photography is creative and fulfilling. Es una forma de expresarme. It's a way to express myself. Comparto mis fotos con amigos y familiares. I share my photos with friends and family. Me animan y aprecian mi trabajo. They encourage me and appreciate my work. Capítulo 34. Mi primer maratón. Chapter 34, My First Marathon. Entrené durante meses para mi primer maratón. I trained for months for my first marathon. Correr un maratón fue un gran reto. Running a marathon was a big challenge. Todas las mañanas corría varios kilómetros. Every morning, I ran several miles. También hice ejercicios de fuerza y yoga. I also did strength training and yoga. Aprendí sobre nutrición e hidratación. I learned about nutrition and hydration. El entrenamiento fue duro pero gratificante. The training was hard but rewarding. El día del maratón estaba nerviosa. On the day of the marathon, I was nervous. La carrera empezaba temprano por la mañana. The race started early in the morning. Había miles de corredores. There were thousands of runners. La multitud nos animaba. The crowd cheered us on. Correr 26,2 millas fue duro. Running 26.2 miles was tough. Pero seguí adelante, paso a paso. But I kept going, step by step. Cruzar la línea de meta fue una sensación increíble.
Crossing the finish line was an amazing feeling. Estaba orgullosa de mi determinación y de mi duro trabajo. I was proud of my determination and hard work. Completar el maratón fue un gran logro. Completing the marathon was a big achievement. Capítulo 35. Mi jardín. Chapter 35, My Garden. Tengo un pequeño jardín detrás de mi casa. I have a small garden behind my house. Cultivo verduras y flores. I grow vegetables and flowers. La jardinería es relajante y gratificante. Gardening is relaxing and rewarding. Empiezo mis mañanas en el jardín. I start my mornings in the garden. Reviso las plantas y las riego. I check the plants and water them. Disfruto viendo crecer las plantas. I enjoy seeing the plants grow. Cultivo tomates, lechugas y zanahorias. I grow tomatoes, lettuce, and carrots. Las flores añaden color y belleza. The flowers add color and beauty. Las abejas y las mariposas visitan mi huerto. Bees and butterflies visit my garden. Me siento conectada con la naturaleza. I feel connected to nature. A veces, me siento en el jardín y leo. Sometimes, I sit in the garden and read. Es un lugar tranquilo para mí. It's a peaceful place for me. Mi jardín es mi oasis personal. My garden is my personal oasis. Me aporta alegría y satisfacción. It brings me joy and satisfaction. Comparto las verduras con mis vecinos. I share the vegetables with my neighbors. Capítulo 36. Voluntariado en el refugio de animales. Chapter 36, Volunteering at the Animal Shelter. Soy voluntaria en un refugio de animales local. I volunteer at a local animal shelter. El refugio ayuda a las mascotas sin hogar. The shelter helps homeless pets. Hay perros, gatos y a veces conejos. There are dogs, cats, and sometimes rabbits. Ayudo a alimentarlos y a limpiarlos. I help to feed and clean them. También juego con ellos y les doy cariño. I also play with them and give them love. Los animales son simpáticos y agradecidos. The animals are friendly and grateful. Ser voluntaria allí me hace feliz. Volunteering there makes me happy. Es triste ver animales sin hogar. It's sad to see animals without homes. Pero el refugio les proporciona un lugar seguro. But the shelter provides a safe place. Les ayudamos a encontrar nuevas familias. We help them find new families. Ver que un animal es adoptado es gratificante. Seeing an animal get adopted is rewarding. He aprendido mucho sobre el cuidado de los animales de compañía. I have learned a lot about caring for pets. El refugio es una parte importante de nuestra comunidad. The shelter is an important part of our community. Nos enseña compasión y responsabilidad. It teaches us compassion and responsibility. Ser voluntaria allí me ha cambiado la vida. Volunteering there has changed my life. Capítulo 37. Una reunión familiar. Chapter 37, A Family Reunion. El mes pasado tuvimos una reunión familiar. Last month, we had a family reunion. Vinieron parientes de distintos lugares. Relatives came from different places. Nos reunimos en casa de mis abuelos. We met at my grandparents' house. Fue una gran reunión con mucha comida. It was a big gathering with lots of food. Hicimos una barbacoa y jugamos a juegos.
We had a barbecue and played games. Me encontré con primos que hacía años que no veía. I met cousins I hadn't seen in years. Compartimos historias y recuerdos. We shared stories and memories. Los abuelos nos hablaron de su infancia. Grandparents told us about their childhood. Nos hicimos muchas fotos juntos. We took many photos together. Por la noche, hicimos una hoguera. In the evening, we had a campfire. Cantamos canciones y asamos malvaviscos. We sang songs and roasted marshmallows. Fue un día lleno de risas y alegría. It was a day full of laughter and joy. Las reuniones familiares fortalecen nuestros lazos. Family reunions strengthen our bonds. Me sentí agradecida por mi gran y cariñosa familia. I felt grateful for my big, loving family. Fue un día para recordar. It was a day to remember. Capítulo 38. Aprender a bailar. Chapter 38. Learning to Dance. Empecé a ir a clases de baile hace 3 meses. I started dance classes 3 months ago. Siempre quise aprender a bailar. I always wanted to learn how to dance. Las clases son divertidas y enérgicas. The classes are fun and energetic. Aprendemos diferentes estilos de baile. We learn different styles of dance. Los que más me gustan son la salsa y el hip hop. I enjoy salsa and hip hop the most. Bailar es una forma estupenda de mantenerse en forma. Dancing is a great way to stay fit. También me ayuda a expresarme. It also helps me express myself. Mi profesora de baile es inspiradora y paciente. My dance teacher is inspiring and patient. Cada semana, espero con impaciencia mi clase. Every week, I look forward to my class. Bailar ha aumentado mi confianza. Dancing has boosted my confidence. He conocido nuevos amigos en la clase. I have met new friends in the class. Practicamos y nos ayudamos mutuamente. We practice and help each other. Al final del curso, haremos una actuación. At the end of the course, we will have a performance. Estoy emocionada por demostrar lo que he aprendido. I am excited to show what I've learned. Bailar se ha convertido en mi pasión. Dancing has become a passion of mine. Capítulo 39. Una visita al acuario. Chapter 39. A visit to the aquarium. Visité el acuario con mi familia. I visited the aquarium with my family. El acuario tenía muchas criaturas marinas diferentes. The aquarium had many different sea creatures. Vimos peces de colores, tiburones y medusas. We saw colorful fish, sharks, and jellyfish. Las medusas flotaban graciosamente. The jellyfish were floating gracefully. Vimos un espectáculo de delfines. We watched a dolphin show. Los delfines eran inteligentes y juguetones. The dolphins were smart and playful. Había un túnel bajo el agua. There was a tunnel under the water. Caminamos por él y vimos peces sobre nosotros. We walked through it and saw fish above us. Parecía que estábamos bajo el mar. It felt like we were under the sea. Mis hijos estaban asombrados y emocionados. My kids were amazed and excited. Aprendieron sobre la vida marina. They learned about marine life. El acuario fue una experiencia educativa. The aquarium was an educational experience. Nos hizo apreciar más el océano. It made us appreciate the ocean more. Fue un día divertido y memorable.
It was a fun and memorable day. Capítulo 40. Mi primer día de instituto. Chapter 40, My First Day of High School. Mi primer día de instituto fue emocionante. My first day of high school was exciting. La escuela era más grande que mi instituto. The school was bigger than my middle school. Estaba un poco nerviosa pero también ansiosa. I was a little nervous, but also eager. Encontré el camino a mis clases. I found my way to my classes. Conocí a mis nuevos profesores. I met my new teachers. Parecían amables y bien informados. They seemed kind and knowledgeable. Hice algunos amigos nuevos. I made a few new friends. Comimos juntos y charlamos. We had lunch together and talked. Las clases eran interesantes pero desafiantes. The classes were interesting but challenging. Me uní al club de arte después de clase. I joined the art club after school. El instituto ofrece muchas oportunidades. High school offers many opportunities. Estoy deseando aprender más. I am looking forward to learning more. Es un nuevo capítulo en mi vida. It's a new chapter in my life. Quiero aprovecharlo al máximo. I want to make the most of it. El instituto será una aventura. High school will be an adventure.